«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Награда. Бүләк. Наградить экипаж. Экипажды бүләкләү. Наградить экипаж. Экипажды бүләкләү. Владимир Путин наградил экипаж, посадивший самолет с горящим двигателем в Уфе. Владимир Путин Өфө аэропортында двигателе янған самолетты ергә ултыртҡан экипажды Батырлыҡ ордены менән бүләкләне. Владимир Путин наградил экипаж, посадивший самолет с горящим двигателем в Уфе. Владимир Путин Өфө аэропортында двигателе янған самолетты ергә ултыртҡан экипажды Батырлыҡ ордены менән бүләкләне. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».